Atu cu upa cem ah kan pu simi Pu Van Oi kha kan van in sawm upatnak kan bik he tampi kai lawm. Cile chairman na cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Atu bantukin GTRO nih Thangzang hrinsor ramchung ramleng ummi hna pau dothlennak caah tlangau an kan fialmi chungah khua tuanbia chim dingin nan vun ka ti ve tikah lunglawmhnak tampi ka nei. Hi bantukin tuanbia chim timi hi har ngaingaimi a si. Le chim sual le hrelh sual le palh sualmi a um sual zong si le ngaithiam hram u ti kha hmasa bik ah zaangfah kan nawl hna. A ruang cu tar kan si lawng si loin midam lo kan si caah kan lung a tlau le chimtung chimpei hmadung hmasa zong kan theih khawh ti lo caah a si ti kha ka rak ruat thiam u law. Hi bantuk caan ah ramchung ramleng in lak in a kan zohtu nan zapi cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ko ti kha hmasa bik ah chim ka van duhmi si. Sile Thangzang khua tuanbia tawi cu ka van chim ne la. Thangzang khua hi chan nga atu chan in chan nga khuasa cangmi khongir taktak Thantlang peng ah khua pakhat a si. Zaunak tlang khua khualei khat chungah hin tlak hmasa cemmi khua a si i an ram hi Cinzah nih an rak pekmi hna ram a si le Sopum khuatlang khin an rak conh i an mit hmuhmi khan tikhan an rak pekmi hna rak si tikah an ram hi a kau ngaingai. Cu ram chungah cun atu ah Thangzang ram chung i a ummi hi a khua in khuariat an si. Khuariat cu a pakhatnak ah Fungkah, pahnihnak Bungkua, pathumnak ah Saikah, palinak ah Ruabuk, panganak ah Ruakhua, paruknak ah Hmunlipi, pasarihnak ah Sihmuh, a pariatnak ah Thangzang, atu Thangzang khua hi khua sami kan si. I mah cu khua kan saknak khua tete a si a si a si lo timi hngalhfiannak ah Bungkhua khua ah hin sawmnga neinak timi a um le cu sawmnga neinak cu Thangzang pa Dokheng nih sawmnga a rak neihnak a si i atu ah sawmnga neinak tiah Bungkhua nih an rak ti. Cun Ruakhuaram ah hin Hripikuang timi a um le cu zong cu Thangzang khua nih an rak tlakmi Hripikuang tiah min an rak sakmi si. Rukbuk ram ah hin Khairiat kuang ti si le cu zong cu Thangzang khua nih an rak tlakmi lopil min an rak sim i an rak bunhmi a si. Cun Thangzang khua chung, Thangzang ram chungah hin khuarawp hmun thum a um. Le cu khuarawp hmun thum cu zoh tikah Mar nih an rak tlakmi khua, Mar an rak umnak khua a si tiah ruahmi a si. I Thangzang khuahlun hauka ah hin bungpi lianpi a rak um le cu bungpi lianpi tangah cun lungphun an rak um. Cu lungphun i ca an rak ṭialmi hi ca an ṭial si lo i minung in zuk minung in suaimi rak si. Pa an rak suai hna, nu an rak suai hna, an kahmi saram an rak suai, cun an thahmi saṭil hi an rak suai le cu zong cu hmuh tikah mar nih an rak suaimi mar hmunhma si ti khi fiang a fiang ko le mar nih hin cu khua cu an rak um caah a khua min zong hi Thangzang tiin rak sakmi si selaw a dawh an ti. Cun khua tlaknak kong ka van chim than la. Thongkhat le sasarih le kum 20 le kum nga in kum kum 50 kum karlak ah hin Thangzang Khuatahau timi hmunlipi he ramri ah khin um le cuka ah cun Mar an rak um. Khuatlang tiah min zong an but i an cinmi rua zong a um le cu rua cu rurang kan ti le atu in a ṭial atu tiang um ko rih. Cuka ah cun Hlawn pa Thangsat timi hi khua rak sa ve. Cu Thangsat fapa le Mar fale hi pipen an rak awk an ti le cu ahcun a fapa hi Mar holh in holh le a ka fapa Mar holh in holh lai Mar ah kan ra cang la tiah a rak ti i a rak kir ṭhan an ti. Le cu i a rak um lio ahcun hi khua hi Thlantang khua ai lo tuk le Thlantang khua nitlak lei hin Lahva um i nichuah lei ah Buva um. Cucaah cun hi khua hi i ummi tiva pahnih hi nitlak lei hi Lahva kan ti la, nichuah lei hi Buva kan ti la tiah min a rak, an rak sak le atu tiangin Lahva le Buva timi cu a um le Lahva cu Ruakhua he ramri si, Buva cu an khuathlang te an khuatang te ah a rak ummi a rak si. Cun thongkhat le sasarih le sawmkua kum hrawng ah hin atu khua hlun hi Thantlang Cinzah pa nih Hlawnching pa Zahal hi uzin dinnak ah a rak nawn sual ruangah hin hihi a thinha ngai tiah ngaihchia an ngaihchia tiah a remnak ah sipi le vok thau an rak thah le cun an rak rem le a duh lo i a hi Thlanrawn ramthlo ah a kir la le Thlantangpi a kan tuk la a kan thah sual la tiah an rak ti i ram kan an pek la tiah an ti caah atu Sopum khua tlang bo khin khua an rak chonh le ram cu an rak pek. Cu ram an pekmi cu Thingvai in, Ṭio in, Hrio in, Thautlang in, cun La-aw zong in cucun Sopum ram khuapi tiang khi hi ram hi na ram si la tiah an rak pek. Sopum khua ah hin tlawmpal Pa On timi hi Zahal unau pa Pa On nih khua rak sa le cu Pa On cu cu ram cu an rak pekmi si le khua sak dingin khua an rak tlak ah hin a rak kalpi a rak kalpi mi hna cu Taicem, Van Ngiang pa, Van Ceu Hlawn Ching, Saikham Hlawn Ceu pa hi a rak a kalpi hna i kum khat a rauh hnu ah Pu Lian To timi Cengam pa a kawipa hi a rak lak ve le cuticun khua an rak sa hna tiah an ti. Cun Sopum khua zong ah hin atu ah Pa Awn innhmun tiah khuahlun khua Hauka lamchak te ah khin a um ko rih. Pa Awn innhmun tiah Sopum khua hin a um. Le cu khua Thangzang khua nihin tiang khua an saknak ah hin khuabawi hi khuabawi 22 an si. Cu hna cu a hmasa bik ah Pa Awn, Hlawnching, Thang Hmung, Zatur, Kio Mang, Bawi Hlun hi Hlawnching an si. Cu changtu ah Ṭial Lei, Kingbawl, Vaipeng, Tualzi, Van Awi Ceng Am, Sang Bik, Bawmchuak, Thang Nawl, Kingbawl, Than Bawm, Bawi Tlung, Lal Chum, Hlawnching, Siang Awi Ceng Am, Thawng Hmung, Van Ngiang, Siang Kung, Hlawnching, Hram Lian Thang, Bawmchuak, Lian Hup, Ruang Mang, Chan Ham, Than Chawn, Thawng Za Lian, Val Lal Chawn hi hna hi ni ni tiang ah Thangzang khua i khuabawi a kan ṭuanpiaktu an si. Ni ni tiang ah khua a sami hi a miphun in miphun 32 an si i a inn in Thangzang e timi khualun ah hin innkulh an um i minung in 138 an um. Khuathar ah hin inn 88 an um i a minung 434 an um. A zate ah inn 108, a minung in 572 an um i khualun ah hin ralzaam inn ruk an um le khuathar ah ralzaam 50 le inn riat an um minung in 390 339 hi khua an rak sak an sak lio caan a si. Thangzang khua cu inn 200 tiang khua an rak sa hna le cu i khua an rak sak lio ah hin Thlantlang bawi nih hin rawlrel hi a rak hawl hna lo. A ruang cu Thlantlang Cinzah nih rak pekmi khua a si pinah Thangzang khua hi mipuarṭhawng khua, miralṭha umnak khua, miṭhawng umnak khua si caah a rak ṭih ngaingai hna le cucaah cun khuachiah rawlrel hi a rak kawl hna lo tiah an kan chimh. Cun Thangzang nih hin Mar ral lio ah Bungkhua, Lungrel tlangpi khua hna hi ral an rak ven piak hna, an rak buh piak hna i ral an rak ven hna. Thlantlang in khuapi khua innpi an rak chim ah hin Thangzang raltha Thang Er hi an rak ka kalpi i Thaupa he hmuithiam mi an si, raltha mi an si tiah an rak kalpi hna le Khuapi bawi Mawng Ci timi hi cu hna pahnih Thangzang pa le Thaupa nih cun an rak kah i Ṭhinṭhang cung an rak kah i a meithal le a zin a zin puanbawm le cucun a ṭhitial a fungki hna i an rak hlihpiak i cucun an rak kalpi ti si. Cu ahcun Thantlang pa an rak hliam le lang in langpak in rua in an rak put le lampi ah Thangzang bawl thiam pa Kum Hel nih a thi a bung bung le a rak bawl le a dam tha a dam le a lang cu an rak hlonh i a chuk biling in lamthlang ah a tla le ai bunh le a nung le atu tiang ah hin cu rua cu a mit chuk le hoih in a nung ko rih a karh kho ruam lo ti le Thlantlang pa lang tiah min an sak. Cu zong cu Thangzang paral tha hna ral an rak dohnak ah an rak tel ve nak a si. Cu lawng si lo Thantlang bawi Lalluai timi nih hin Mirang doh dingah Ramati ah an rak kal ahhin Thangzang paral-ṭha Tirceu a rak a kalpi le Tirceu nih hin Mirang pa a rak a rak kah thah. Le cu lu cu an rak phurh i Thangzang khua fai an khua hauka Faiceu kung ah hin an rak tar i sawm an rak tuk le vampar rak phut le mei an rak khut an timi a um. Cucu cu hnu ah cun Bawi Lal Luai nih Kuṭitin ral rak hratmi si caah a lu cu Lal Luai nih a rak tlunpi tiah an ti. Tirceu cu Purphai Vaneli Mirang he an rak kahnak ah cuka cun an nunnak a rak liam tiah an rak kan chimh. Cucu pin ahcun Thangzang khua chungin hmundang ka dang ah atu i khua an van kauhnak tlanghrawng hi kan khua hi hika le in van a ṭhial le selaw ralkap dihar pawl zong an rak umnak a si le ti a ṭha ko ka hin khua kan sa la tiah khua lah Pu Kio Mang khuabawi a si lio ah hin minung pakua an rak sawm le an rak kal le sihhmuh le hmunlipi lampial ah khin sasapi kung tangah buk an rak sual le hmunma an rak kuar le cun an rak um. Arkhong le fang khuakua arti pum hnih an rak kan khen le fang le arti cu an phum. Cun arkhong cu bawm i an chiah le cuticun zankhua an i ti zing len thawh tikah fang an phummi kha an phul i a khua tling arti pum kha amah ning tein um ar kha khuang lo i a hihi khuazing arkhuang khuacaan reltu arkhua arkhong a khuan lo caah a hna ta kan ve kan ta la lo tiah an rak kir ta khi cuticun tlak thai lo in a rak um. Cu i a rak kalmi hna cu a rak riakmi hna cu Kio Mang, Ceu Kung pa, Mang Kian, Bawite pa, Hrang Hnok, Thlah pa, Tum Dum, Van Awi pa, Khup Hre, Vai Er pa, Hrang Iang, Cawi Ling pa, Lian Iap, Vai Peng pa, Hniar Ceu, Biak Mang pa, Rual, Ral Iap, Sang Or pa, Thawng Zi Pu timi khi khi hna pakua khi an rak si an ti. Cu pakua an rak kalnak a chan cu hitihin si. Sa nih sa cakei nih a seh tikah cakei an bawh tikah hin dongkua an tah le thingkung cungin an rak bawh i cuticun dongkua hi cakei nih ai lak lo caah ti si le atu zong cu mah cu zohchih cun minung pakua an rak kalnak a si tiah an kan chimh. I Thangzang khua khuasaknak ah hin 1954 kum ah hin private tale sianginn hi rak dirh an rak dirh le cu ahcun Pu Kio Mang hi khuabawi a rak si. Sa rak ṭuanmi hna hi Tumtlik le Kimthang le Buan Heng an si. Tumtlik hi Hakha si Kimthang hi Sihmuk Buan Heng hi Fungkah khuami an si. Cu hnu ah 1958 kum ah hin primary sianginn an rak hmuh. Cu an hmuhmi cu Sihmuk khua sianginn kha vei nih Lairam Chief Minister nih khan a rak chuh i Thangzang khua a rak ṭhialmi a rak si tiah an kan an chim. Cun 1970 kum li in Tuaibeh sianginn timi hi keimah khuabawi ka si lio hin ka rak dirhpi hna le cucu cu nih thongkhat le kum thong nih kum 17 tiang hi cu sianginn cu a rak dir peng i kum thong nih le kum 17 in middle school an rak hmuh. Hihi Bawihlun khuabawi a si lio ah a si i sianginn pahnih saci a ṭuanmi hi minung 33 an si hna. Cun cu khua cun saci a kan ṭuanpiak hmasami kanmah khuami hi minung pathum an si i Lian Kap le Chan Hngak le Duh Cung hi nihin saci an rak kan ṭuan piak i quarter hi khualun he khuathar he quarter inn li a um le sianginn cu tlakrawh inn veve in khualun ah inn khat khuathar ah inn khat a um. Cun khuasantlai lo deuh kan si caah ta ve tanghra awng le degree hmu zong hi kan rak um tuk lo i tang tang tanghra awng hmasa mi hin Hrang Peng le Thlap an si. Degree hmu hmasa mi hin Ceu Kung le Bawi Er an si. Ralbawi pakhat Lieutenant Cung Ling hi a rak um. Politician ah hin Cung Ling hi party unit Hakha ah hin a rak ṭuan. Thla Uk hi party unit Thlantlang ah a rak ṭuan. Pu Van Awi hi Myone Tama Wazama Myone Khawngsil a chingpai hihi hina pathum hi politician le a ṭuanmi an si. Tanghra awngmi hi dihlak 137 degree hmumi hi 25, caw rianṭuanmi hi 54, pension eimi hi pakua cucu pa an sa hna. Cun ngandamnak lei hin Wansuai sam ah 1974 kum ah hi kan hmuh i sam ah a rak ṭuan hmasami hi sam ah Yang Sung a si. Cun doctor pahnih kan kan khua in an chuak i cu hna cu pakhat ah Ceu Cung, pahnihnak ah Biak Ṭha Zon an si. Cun Seipiuzi khi cinthlak tak le hin ce le cen ma zisa hi an rak kan pek i a rak um hmasami Lian Or, Lal Hleih, Than Iap, Nai Ling cu hna cu nih cun an rak kan ṭuan piak. Cun sateih an rak kan tuah Bu Cung Ling nih sateih a rak kan tuah piak le mah cu rianṭuanmi ahcun Hramkam, Ruangmang, Capia, Thatnuai hna an rak si. I Lungler khuami Saci Thla Cung hi Lungler ah saci ṭuan lio si le catung kal hi Lungler lawng ah um caah hin Thangzang ah cabawm i va thlak a har tuk lai tiah a rak ti i party unit a dunji mu si lio ah cu sate cu Lungler ah an rak ṭhial le cu cu a lang in an rak ṭuan le rethei ngai in Thatnuai nih hin a va lak i cuticun Hakha cabawm cu a rak phurh tawn an ti a rak phur tawnmi a si. I a hnu ah Thangzang ah min um ti loin Lungler ah cu sa cu a um. Cun ralkap ṭuanmi hi minung 13 an si i buci pakhat Bu Cung Ling si. Sen senthum minung pathum an si i cu hna cu pension eimi pali hi hna hi Thangzang khua in a chuakmi an si. Cun biaknak lei ah biaknak lei hin Baptist Khrihfabu le Believer timi um le cucu tlaklo in ve in inn ṭha te an sak i a ummi an si. Cun pastor rianṭuan hi Thangzang khua hin minung pahra 11 minung 11 an um. Cu hna cu Chanthang, Tlirnin, Nawlcung, Bawi Er, Nito, Ukbawi, Vanlalhngak, Zaceu, Khardun, Bawi Rempar, Ceu Huh Thang hi hna hi pastor ṭuanmi an si. Cun Hall, hall pakhat, saci pakhat, library, library pakhat, Bethel pakhat, Sama inn pakhat, cun ti inn pathum, tithiang cianak pakhat, cun Sang Lin Thawng nih sianginn le kam ah tlangbo pakhat a chimh i cun inn ṭha ngaimi a sak i dawr zong a tuahmi cucu hmuh khawhmi an si. Cun Certual hi kum thong ni kum sarih February ni 12 ah Pu Van Oi nih cawhram a rak thawkpi hna i cu hnu ah US lei nih le Australia lei nih an van bawmh hna i certual kaupi tlamtling te in cawhmi certual a um. I minung kan khuasaknak ah ti le rawl herh bantukin khuami nih tilak he hmunli ah ti an lak i atu hi lak timh liomi pakhat a um. Cucun Lotho thingphurhnak pawcawmnak caah lele hi an tuah le thingva nel ah siseh, thlungva ah siseh, buva ah siseh cucu lele an tuah le minung inn sawm hrawng nih hin an tuah rua ka ti. Cucun lopil hi Thangzang lopil hi pil 12 an nei. Cuticun ti le rawl eidin an kawlhawlnak si. Cun Thangzang khua hin ramleng a chuakmi minung hi le inn hi ka van chim ta ve rih la. USA hin inn 70 inn hnih an um le a minung 357 kan um an ti. Cun Australia in inn 50 le inn khat an um i a minung 265. Cun Europe ah in inn li an um le minung 24 an si. Malaysia in a inn i chim loin hmunkhat ah na chawnh hna le a minung in 127 an um i ramleng i khuasami an si. Cun ram chungah hin Khampat ah siseh, Kalaymyo ah siseh, cun Tahan ah siseh, Hakha le timi hna chawng ah khin Thangzang khuasami tete an um hna. Cun Mizoram zongah hin a ummi tete an um rih hna. Cucu ka van peh ṭhan dih cun ka van peh ṭhan duhmi cu khualun in kan khua he kan i tet khawt deuh le khua kau usih ti kha saduh an rak thah lengmang si. Biakmang le bang nih cun tlanghrawng kan kan um ko la ti le innsak ah rak tim tawn. Ai sila lo khuathial le khuakauh timi hi cu khati khan thlam sak bantuk kha si lo cu teh. Cuticun si hlah seh um ko rih tiah ka rak thlauh le cuticun voikhat cu U Van Tlir nih khuavui ka ṭuan lio ah hin a kan i ṭhial awk si ko a ti pah ve nain a vei ti kong a har deuh rih la ti van tlamtling seh cu tikah cun vei timlam te seh ṭha lo maw tiah ka ti le a si ko ti le cuticun tla lo in rak um si. Le cu hnu ah cun kum thong hnih le kum li thla thla ni 24 ah hin ka ka u pa nupi a rak thi le hawi pumpi khi mah cu ruakhum ah ka rak tlung le cu ahcun Ṭialzam inn ah kan na to hawng le cu cun biasu hong ummi a um le Lalpeng nih bia tung a van dirh le cucu khua hi kan i tum ti lo kan khoika deh zeitin zeitin thla kan kap la kan sersiam la ti kha a van chuahpi tikah an ceih hmai i a he bia ngai si kan ceih la vei cam ve rih law zarhpini general meeting kan tuah la le mah cucun kan ceih hmai la tiah an ti le cun ni 26 thlakua kum thong ni kum li ni ah hin khuapi nih vok an ka thah le Pu Lal khuabawi Pu Lal Chum inn ah cuticun kan rak to hawng hna. Biapho cu kan deng le a thaizing zarhpini ni 26 thlakua kum thong le kum li zarhpini ah hin sianginn ah zarel meeting cu rak tuah si i cu ahcun minung a kaimi meeting kaimi 118 an rak si le vote an lak le vote kan lak la le vote a tam deuh paoh nih le khan kan hoih la an ti le vote cu an lak le minung 110 nih a khua hi kan ṭhial awk kan kap awk si ko tiah hnatlaknak an rak tuah i pariat hi neutral in ka duh lo ti zong ti lo neutral in an rak um hna. Cu hnu ahcun Cucaah cun khua cu kauh si ko seh tiah hnatlaknak kha an rak ngei i cu hnatlaknak an neihmi cu kei zong cu Thlantlang ka va tlung le nithum nithum thlara kum thong ni kum li Pathian ni ah hin Reverend Van Lal Hngak pa cun Papui Pu Ral Peng cu Van Tlir le ti khan hmunkhat ah kan inn ah kan i tong hna le mah ti khu an khanmi hi zeitin dah si la tiah kan rak ti le ah an khanmi a ṭha ko kan i tlakpi hna la kan ti amah belte khati kan ti awk a si lo mah dah ka awk a ṭha ulutin hi kan ton hau tiah kan rak ti. Cu ton ding ahcun anama khuami hong u kan ti hna le Pu Lal Chum le Pu Pa Reng an hong le cuticun Pu Van Tlir le Pu Thawng Lian le tiin kan i tong hna i a an an hong le ṭha ko a si cun kan tong kan ton la kanmah lawng ton cu ṭha la lo vei Dr. Hmuh Thang sawm usih kan ti le Dr. Hmuh Thang kan rak sawm le ni 13 thla kum thong ni kum li ni ah hin Pu Lu Tin cu Dr. Hmuh Thang le ti cun kan va ton. Cu hnu ah cun ni le ko thlara kum thong ni kum li cawn ni hnih ni ah hin Van Ret chawn mang kha kha an khua va kal la va ceih cungpi hna ne ko hitin thla an si hnga tiah kan ti hna le kan an kal le cu ahcun minung pakhat inn inn tung pakhat ah minung pakhat nih minthutnak an rak tuah i cu minthutnak te an tuahmi cun mah ah ka awk ṭha sinah cun niruk thla hlei khat kum thong ni le kum li ah hin kan va ton i lutin zong cu niruk thla hlei khat kum thong ni kum li ah hin Thangzang khua a khua hmun va zoh ah khin a rak kal. Cun niruk thla khat kum thong li kum nga ah hin lutin nih cun Meta Usi mu Pu Do Tiam sinah khan ca a ṭial le Thangzang khua cu va kal law khua mep va suai cun khua hmunhma ṭha tein hmun ṭha tein va tah. Cun biakinn hmun le sianginn hmun certual ti bantuk cozah hmun ti bantuk kha ṭha tein va tat mat law mah cu na suaimi le na va hmuhmi cu na voi ka pek la tiah a ti. Pu Do Tiam kha ni 11 thla khat kum thong le kum nga kum ah hin Do Tiam cu Thangzang khua a va kal le cu a va tuahmi a va hmuhmi cu ni 17 thla khat kum thong le kum nga ah hin mepung he cun Mayaka Auta Luti sinah cun a rak tuah. Cu a tuahmi cu Khazain zung ah an langhter i Khazain zung nih hin khuakauh cu anmah nih nawl nawl peknak nawl an rak neih caah Khazain zung ah cun an rak pek. Khazain zung nih cun cu khua cu va lehla ding ah tiah Pu Khuang Hlei Thang he an van thah an van thlah le Khuang Hlei Thang nih Thangzang khua khuathar hmunhma cu a va zoh tikah ah a ṭha ko an ti i mah cucun a va kir i Khazain zung nih cun khuatlak khawh si ko tiah order an chuah. Cu hnu cun khua cu van tlak khawh hung si i kum thong nih ni 22 thla khat kum thong nih le kum nga hin omi chia ding in sine seh ti sila cu omi chia tu ding ah cun Mayaka Ovata Pu Lutin le Dr. Hmuh Thang kha sawm seh tiah kan ti hna le Lutin cu ai ti thiam lo i Dr. Hmuh Thang kha zong kha ai man lo caah ni 24 thla khat kum thong nih le kum nga tu ah khin ka tuah la tiah a kan ti i cu ni 22 ni ah cun keimah hau in Thangzang khua ah cun minung 37 kan rak tlung. Video thlatu dingah Suibawi kan rak sawm i Pu Penguk motor in kan rak tlung hna le Ram Thang le Dutin cu an um lo caah kanmah rual nih khan rehearsal kan rak tuah le cuticun cu ni cu kan rak dih. Ni 22 thla khat kum thong kum nga cawn nikhat ni zing suimilam 10 tu ah hin Dr. Hmuh Thang nih cun khua kilh lung cu a rak kan tuahpiak. Cu i caan hmannak kan rak tuahmi ah hin hitin rak si. A hmun cu atu i an biakinn hmun Sihmuh lam le Hmunlipi lam karlak zawn te ah khin kan rak tuah le cu i caan tlaitu ahcun Pu Van Tlir rak si. Hramthok thlacam ah Pastor Tin Hmung Sihmuh believer pastor a si. Cun biatawi chim ah thlacamtu ah khan Reverend Nawl Cung si i biatawi chimtu ah khan keimah ka si. Cun biahren chimtu ah khan Pu Van Hlian nih a kan hruai i mi zapi nih biahrennak kha kan rak tuah. Cu hnu ah cun Omi chiatnak cu Khuakilh lung cu Dr. Hmuh Thang nih a kan chiahpiak i thluachuah petu ah Reverend Tlin Hnin nih thlaw chuahnak a rak kan pek. Cu ahcun kha zeithla nan herh ca nan harh cem la ka rak ti hna la a sianginn ṭhial le ti hi har har kan harh cem ko la an ti le cucu cu keimah nih ṭawan ka lak la le keimah min cun sok awk ṭhat la lo caah khuabawi khan nan hong la kan sok la le kan ti hna le e an ti le cucun Lalchum nih khan a hong i kan sok i Pathian nih khua khan caah sianginn saknak zong cu ting 100 an rak hmuh tilak zong cu UNICEF in an rak kan pek. Cucun tilak le sianginn hna cu rak sak si. Cun cuticun Jubilee tuahnak cu cun video zong ṭha tein rak zeih a si i cucun inn khua kan i ṭhial ne la an ti tikah khan inn tung dirh hmasa hi Pu Ceu Hlei si i nikhat thla hnih kum thong hnih le kum nga hin inn tung hi a rak dir. Cucaah cun nihin ni ah au dothlennak ah Thangzang khua in minung 39 CNF le CDF hna hi ahhin an rak i tel le cu cungah minung pasarih nih an nunnak an pek i minung pahra hi hliam tuarmi an si. Le ai thop cuahmah liomi zong an um i a dammi zong an um. Atu tilim operation 4 zong ah hin Thlantlang ralkap ah ai tel cuahmah mi an um ko. Cun i tel peng ve cu a ṭha i cun ramchung ramleng Thangzang hrinsor zong nih nan si khawh tawk in chawva in siseh din dinti ei rawl in siseh nan thaw nan thazaang in siseh nan i hlawh le nan sampal le nan nunnak tiangin nan pek mi hi a lak a si hrimhrim la lo. Zeicahtiah Bawipa nih a theih ko. Bawipa nih an thisen le an nunnak kha a parter lai i theifang ṭha kan hmuh hrimhrim ko lai i hmailei ah Pathian nih thluachuah a kan pek ko lai. Chaw le va in thisen in nunnak in nan pekmi hi thluachuah kan hmuhnak ah Bawipa nih a kan serpiak te ko lai. Zeicahtiah Thangzang hi hlan lio ah Maral ah siseh, cun khua pilchim ah siseh, Mirang dohnak ah siseh, ral a rak thomi le mi a rak bawmchanmi a rak rungvengtu hna an si. Ni ni zongah hi bantukin ral tuknak ah nunnak pek in a ṭuanmi hna kan fa kan nau le vialte nan cungah lawmhnak tampi ka nei i hi bantukin ṭhangthar mino nih ramchung ramleng in siseh hruaitu nan dihlak nih khua khua caah siseh CNA, CNF le cucun kan ralkap hna le harsami ai hliamtuarmi menu meipa mi harsa mi hna le thi lomi hna hnemnak le bawmchanhnak kha lungkhat ṭangrual tein ṭuan ko u law zei thil paoh hi tuah khawh lo ṭuan khawh lo a um lo sersiam khawh tuah ser khawh si ko. Pathian bochan bu tein zei thil paoh hi tuah ṭuan si law thluachuahnak Bawipa nih kan pek ko lai ti kha chim ka van duhmi si. Hi ka van chimmi khua tuanbia hi Take in Carry timi cauk le Rothang ṭialmi cauk, Thangthai ṭialmi khua Jubilee cauk te hna le keimah nih ka hmuh tawkmi le ka theih tawkmi le cun tarnu tarpa nih an kan chimhmi hna chungin ka lakmi a si i chim sualmi le palh sualmi hrelh sualmi um ahcun kan ngaithiam u ti kha chim ka duhmi si. Lunglawmnak tampi ka nei. Vialte si la.